Chini ha, chini power, chini administration, chini culture, chini kok, chini sason. Obohai ingnani nangmani jagao chini mani kok no sanani sedasi sengsi ulta borgoi permission rojagi tongsu. Sengsi ulta bini Kobon ni dofa bai bo sal Kokborok sal bo sal tamo sal abai khaijagi tongsu. Kokborok sal ni mungoi bisi bromno kok wanjai bai English bai siyei fiaba Kokborok word sada use khaijagi khainai siri tipra hamkhrai bedek ni rangno tribal welfare department ni mungoi rang tiklai soklai burung tongthogoi Kobon ni dofarok se tebo rang seklai chalai tongo. Abono sengkha tongkha jangna nasa kok kroi fiaba Kokborok ni development ni bangai Kokborok university Kokborok school Kokborok ni literature ni bagai jagai library kaibse khaijaka Kokborok research ni bagai kisa bisa workshop ngo cengcengra fiaba soi no Kokborok no 8 schedule dawoi Kokborok ni development ni bagai Samong tar tangkha yaksi bodol ni sorkar eba tabok ni RSS bai toidol jak sara India no Hindustan Hinduism tei Hindi bhasha ni rastro swnamnai hinnai kongthai bara rokno sikmanai hinnai tabok ni katal haste hafang tei kendra sarkar ki jati jatiyo khaba aigini ingangke Bangla bai khamka phano khainai ni disputed khaitonika left wing te left ni dalal ti prasarok tabok ni hingangke haine hai BJP ni mungoi BJP ni dalal enggai tei BJP ni bising tei BJP khainai paksang tiprasa hinli atak bonobase si hinjak tongfu waise ke jonojati hinjak fu jone jati bufa jati kaisa busa jati kaisa kono jati thik na krei amo hai hinai sak no nokha saka khukti musoi mukhango resar nai rok tabokhe devanagari hini tongfiuka Kokborok divos ni mungoi Kokborok salpalai ni mungoi tiprasaroni bohok tan fruoi fiaba mungsafano chini tiprasan social development ke khayawai nai rang loklai lai tabok Kokborok divos ni mungoi wansar no chalai fiu nai muri Kobon dofan chalai fiu nai abo hai sal ni bangai ang tongthike khatung gaisi chini tiprasa je salo chini tiprasa develop tiprasa je salo chini amsayo town kotor nai chini amsayo chini tiprasarok nijeni sak baithang yathek bai basai nei business kotor khaiman nai Shillong Bangalore Guwahati thangai nei bini plate suran nangya khanai Phataro thangai Samong tangna nei bini hajira tangna nangya khanai je salo chini orono chini tiprasarok self entrepreneur engoi basai manai plus je salo chini oro sukjak borok rok leadership engoi tuidul manai borok rok development khaimanai borok rok wise gnang borok rok je salo bokrok basai manai a salo sang khatung nei hesi obai sal rok ni bagai ani kono khatung nani nangi hesi chini borok no thokai jak mani bokrok bojak mani sal rok ni bagai hambai